Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama angamaheni. Kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina ke ha ivi mo ha mālohi. Kae ʻumaʻā foki ʻa e laumālie totonu. Koeʻuhi ko e fetalanoaʻaki te tau fai ʻi he pongipongi ni, fekauʻaki mo e laukonga ʻo e uike ni, ke lava ke tau feongoʻiʻaki hotau ngaahi laumālie ʻi he ngaahi fetalanoaʻaki te tau fai. Pea lava ke tau hanga ʻo toʻo ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tokāteline mei he laukonga he uike ni, neongo naʻe hoko ia he taʻu ʻe lauiafe kimuʻa, ka ke lava ke tau fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi meʻa tatau ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho ʻi he ʻaho ni, ke lava ke toe lelei ange ʻetau moʻui mei he ʻaneafi, mei he ʻaho ni, mei he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻi he ʻaneafi, pea tau fai ha ʻamanaki lelei ki he kahaʻu. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko ʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni, maʻu ʻi he tohi ʻa ʻAlamā vahe 30 mo e vahe 31, foʻi vahe pē ʻe ua ʻoku tau ako ʻi he uike ni. ʻIkai ke ngata ʻi heʻetau ako fakafoʻituitui, tau ako fakafāmili mo ʻetau teuteu atu ko ia ke tau meʻa atu ki ʻapisiasi ʻi he Sāpate ko eni, pea lava ke tau fetokoniʻaki, fealeaʻaki, fevahevaheʻaki, pea felingiʻaki ʻi he ngaahi ʻilo ʻoku tau maʻu, ke lava ke hiki fakataha ʻetau ngaahi moʻui ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu ki he ngaahi kalasi koeʻuhi ke tau fakahāhā ʻa e ʻilo ʻoku tau maʻu, pe ko e pehē ʻoku tau lelei ange pe poto ange tautolu ʻi ha niʻihi kehe. Ka ke lava ke tau fetokoniʻaki heʻetau sio mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e tefitoʻi moʻoni pe ko e tokāteline tatau ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he uike ni. Kimuʻa ke tau lave ki he laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou kiʻi fie lave siʻi ki ai, ʻoku ou tui ʻe tokoni ia ki he anga ko ia ʻo e ngaahi meʻa te tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau vakai ki ai ʻi he ʻaho ni, ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko e langa hake ʻo ha meʻa pe ko e creation, pea mo hono holoki ʻo ha meʻa pe ko e destruction. Ko ha tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau kiʻi talanoa siʻi ki ai ʻi he pongipongi ni, pea toki hoko atu ʻetau laukonga. ʻI he taimi ko ē ke tau hanga ai ʻo langa ha meʻa, hangē ko eni kapau te tau langa ha fale, ko e foʻi ngāue ia ko ia, ko ha ngāue ia ʻoku fiemaʻu ke fakamoleki ʻaki ai ha taimi lahi. ʻO kapau ʻoku tau langa ʻa e meʻa ko ia, pe ko e fale ko ia, ki he lelei taha ko ia ʻoku tau fakakaukau, pe ʻoku taaʻi mai ko ē ʻe he kau tangata tā palani ki hono langaʻaki ʻo e fale ko ia. Tau fakatātā eni ki he temipale ko ia ʻi Sōleki, ʻa ia naʻe taʻaki fuʻu ʻa e temipale ko eni, kae toe vakaiʻi ʻa hono fakavaʻe, ke fakaleleiʻi pea fakafoʻou pea fakamālohia ʻa e fakavaʻe ko eni ʻaki ʻa e ʻilo fakatekinolosia muimui taha ko ia ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi tokua ke lava ʻe he temipale ko eni ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi haʻahaʻa ko ia ʻa natula tautautefito ki he meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi Sōleki ni, ʻa ia ko e mofuike, ʻoku ʻi ai foki e halanga mofuike ʻoku lele ia ʻi Sōleki ni, feituʻu ʻoku mau nofo ai. Pea ka tō ha mofuike ʻe lava pē ke tuʻu ʻa e fale ko eni, taʻe ʻi ai ha maumau ʻe hoko ki ai. Pea naʻe fakataumuʻa ʻa e langa ko eni ki he taʻu ʻe fā. Kae ngalingali toe kiʻi fakalōloa ki ha taʻu ʻe nima nai. Ko hono ʻuhinga ke fakapapauʻi ko e lelei taha ʻe lava ke fakaʻaongaʻi ʻe he kau tangata langa ko eni ke aʻusia ʻa e taumuʻa ke tuʻu ʻa e fale ko eni ʻo aʻu ki he nofo tuʻi. Pea ko e ngāue ko ē ko e langa fale ʻoku tau talanoa ai, ko e meʻa ia ʻoku take time. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau hanga tautolu ʻo invest, pe tau hanga foaki ki ai ha taimi lahi ke langa meʻa ko ē ke fakaʻofoʻofa. Ko e tau hanga ko ē ʻo ʻomai ki heʻetau nofo fakafāmili, tau kamata mei he vahaʻa ʻo e tamai mo e faʻē. Ko e fetuʻutaki ia ko ē ʻa e husepāniti mo e uaifi. Ko ha meʻa pau ke ngāueʻi, pau ke feifeingaʻi, pau ke ʻi ai e ngaahi fehālaaki, pau ke ʻi ai e kole fakamolemole, pau ke ʻi ai e fefakamolemoleʻaki, ʻo pau ke ʻi ai e loto māʻulalo mo e loto vaivai. Kae lava ke langa ʻa e vā fetuʻutaki ko eni ki ha tuʻunga ʻoku fefeka pea mālohi, ʻo lava ke fefalalaʻaki ʻa e ongo meʻa mali, ʻo tatau ai pē pe ʻoku ʻalu e finemotuʻa ki fē ia, fineʻeiki, pe ʻoku ʻalu e tangataʻeiki ki fē ia, pe ʻoku ʻalu fakalōkale, pe ʻoku ʻalu faka-international, ko e falala ʻoku ʻi ai. Pea ko e langa ko ē ʻo e vā fetuʻutaki ko ia, it takes a lifetime. ʻOku ʻuhinga ia, ʻoku lava ia ke ʻalu e ngāue ko ē ʻo aʻu ki he mate. Ko e meʻa tatau pē ʻoku fai ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e tamai mo e faʻē mo e fānau. Ko e akoʻi ko ē ʻoku na fai ki he fānau, ʻoku fiemaʻu ia ke na patient, fiemaʻu ia ke na fakamaʻumaʻu, ke na faʻa kātaki. ʻOku fiemaʻu ia ke na ʻiloʻi ko e fānau ʻe ʻi ai ʻenau ngaahi fehālaaki ʻe fai. He ʻoku teʻeki ai ke nau maʻu ʻa e potoʻi ngāue ko ia ʻoku totonu ke nau maʻu. Pea ʻoku take time pea mo e founga ngāue ia ko ia. Pau ke ʻiloʻi ʻe he tamai mo e faʻē, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ʻe hake pē he taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua, taʻu ʻe fā, taʻu ʻe nima pea ʻosi. ʻOku akoʻi e tamasiʻi heʻene fāʻeleʻi mai ʻo aʻu ki hono taʻu valu. Foʻi taʻu ia ʻe valu kuo ʻomai ke te nofo ai, ke te hanga ai ʻo invest, ke te hanga ʻo tukuange ʻa e taimi ko ia ke akoʻi ʻete fānau, kimuʻa pea nau toki papitaiso. Pea mei he taʻu valu ki he taʻu 18 mo e 19 ki he houʻeiki fafine, ke teuteuʻi ai kinautolu ko ʻenau ngāue fakafaifekau. Ko e foʻi taimi ia ʻoku invest ko ē ʻe he tamai mo e faʻē ki heʻena fānau. Ke lava ke tupu hangatonu ʻa e tamasiʻi mo e taʻahine ʻi he ongoongolelei. ʻO hangē ko e lau ko ia ʻa e poloveape. Ka akoʻi heʻene kei siʻi, ʻe ʻalu e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo hangē ko e fuʻu ʻakau, ʻo tupu hangatonu pea ʻaliʻaliaki. Ko e ʻuhinga e meʻa ko ē ko e langa. Ko e holoki ia, ko e meʻa ko ē, ko e meʻa ʻoku vave. ʻOku ʻikai ke te fiemaʻu ha fakakaukau ia ke ʻave ki ai. Ko e leni mai pē fuʻu mīsini, pehē mai pē ko e mīsini, ʻo haveki e fale ko ia. ʻI he langa fale ia. He anga ko ia e fetuʻutaki ʻa e husepāniti mo e uaifi. ʻOku lava ke holoki ʻa e meʻa ko ē naʻe lauitaʻu hono langa ʻi he foʻi lea taʻefakakaukau ʻa e tangataʻeiki pe ko e fineʻeiki, pe ko ha foʻi kapekape, pe ko ha foʻi lea taʻeʻofa, pe ko ha foʻi lea tuku ki lalo ʻa e tokotaha ko ē ki he tokotaha ko ē. Kiʻi foʻi lea ko ia ʻoku ʻikai ke aʻu ia miniti ʻe taha, ka ʻoku ne lava ia ke ne holoki ʻa e konga lahi ʻo e ngāue kāfakafa naʻe fai ʻi he taʻu lahi ki he vā fetuʻutaki ko ia ʻo e tamai mo e faʻē, pe ko e husepāniti mo e uaifi. Pea ko e meʻa tatau pē ʻoku fai ko ē ki he fānau. He taimi lahi ʻoku ʻosi ʻetau kātaki, tokua ʻoku tau helaʻia pe ʻoku tau fiekaia, pe ko e hā pē ha faʻahinga ongosia fakatuʻasino ʻoku tau aʻusia. Lava leva ke nounou e kātaki. Kamata leva ke fai e fanga kiʻi lea taʻefeʻunga ki he fānau. ʻO hanga ʻe he fanga kiʻi lea ko ia ʻo tuku hifo. Pea ne hanga ʻo kamata ke ne hanga ʻo tutu ʻa e bridge pe ko e hala fakakavakava ko ia naʻe langa ʻi he vahaʻa ʻo e ongo mātuʻa mo e fānau, ke lava ke fefonongaʻaki ai e fāmili ʻi he fiefia mo e melino. ʻOku pehē ʻa e ngaahi vahe ua ko eni te tau talanoa ki ai. Tau sio ki ha taimi lahi naʻe fakamoleki ʻe he kau palōfita, ʻe he kau taulaʻeiki mo e kau akonaki, ke langa hake ʻa e tui mo e falala ʻa e kakai ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Neongo naʻa nau hanga ʻo ʻiloʻi te ne toki hāʻele mai ia ʻi he kahaʻu ke fakahoko ʻa e misiona ko ia naʻe teuteuʻi ia ki ai mei he kamataʻanga. Pea tau sio leva naʻe niʻihi naʻa nau kamata ke nau haʻu, ke nau hanga ʻo holoki, pea tuku hifo ki lalo ʻa e ngāue lahi naʻe fai lauitaʻu ko ia ʻe ha niʻihi tokolahi ʻi muʻa. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻi hoʻo lau ko ia vahe 32 mo e vahe 31, ʻe tokoni ia kiate koe ke ke hanga ʻo fakahoa mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻetau ako ko ia ʻa e folofola mo ʻetau lau ko ia ʻa e folofola, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku feinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi mei ai. ʻUluaki, ko e tokāteline pe ko e tefitoʻi moʻoni. Ko e hā koā e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ʻoku akoʻi mai ʻe he ngaahi veesi ʻoku tau lau kiate kitautolu? ʻOku ʻi ai leva e founga lalahi ʻe ua ʻoku hanga ai ʻe he kau palōfita ʻi he Tohi ʻa Molomona, Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, mo e ngaahi tohi kehe ʻoku tau ngāueʻaki, ʻo tala mai kiate koe pea mo au ʻa e tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline. Ko e ʻuluaki founga ʻoku ui ia ko e stated. Pe ko hono fakatonga, ʻoku tala mai fakapatonu pē ia ʻe he foʻi veesi ʻa e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni fai ki ai e talanoa, hangē ko eni. Kapau te tau lau he tohi ʻa Malakai ʻo fekauʻaki mo e tokāteline ʻo e vahe 10, ʻoku sipelaʻi mai pē ʻe Malakai ia ʻa e foʻi lea ko e vahe 10. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko e stated, pe ko hono tala mai fakahangatonu. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo saati. Ko e foʻi founga leva ʻe taha ia, ʻoku ui ia ko e implied. Ko e implied ʻi heʻeku fakatokangaʻi ko ē ʻe au, ko ha fakateletele pē. Pe ko hono ʻai he kau pālangi ʻe taha, te ke pau pē, you have to read between the lines. Pe ʻoku pau ke ke sio koe ia ʻi he founga ko eni, te ke lau, te ke fakakaukau ki ai, ʻe ʻi ai e fehuʻi te ke ʻeke ki ho ʻatamai, pe ko e hā e meʻa ʻoku talanoa ki ai e foʻi veesi ko eni, ke lotua, ʻosi ko ia kuo ke toe lau fakalaulau atu mo e hā fua. Ko hono ʻuhinga ke ke lava ʻo toʻo mai ʻa e tokāteline ʻoku implied. ʻIkai ke tala mai hangatonu, ka ʻoku fakateletele pē ʻenau fakamatala ki ai. Ko e meʻa ia ʻaʻaku mo koe, ke ta hanga ʻo toʻo mai ʻa e mataʻitofe ko ia, ʻa e foʻi tokāteline ko ia, ʻa e foʻi tefitoʻi moʻoni ko ia, pea mei he fakamatala ko ia ʻa e ngaahi veesi ʻoku te lau. Ko te tau sio ki ai heʻetau lau e vahe 30 mo e vahe 31, ki he faikehekehe ko ia ʻo e ongo founga ʻe ua ko eni ʻoku ʻomai pea ngāueʻaki he kau palōfita ʻi he Tohi ʻa Molomona mo e kau palōfita kehe ʻi he ngaahi folofola kehe, ke lava ke ta sio taua ke ta ako, ke ta hanga ʻo ʻiloʻi hona faikehekehe. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku ta ako ai ʻe kitaua, ʻoku ta lava ke ta ʻiloʻi ʻa e tokāteline ʻo tatau pē pe ʻoku implied, pe ʻoku express mai, pe ʻoku stated mai ʻa e tokāteline ko ia. ʻIkai toe kehe mo e ʻalu ko ē ki he falekoloa fakatau mai haʻo ngaahi appliances, hangē ko eni ko e ʻaisi pe ko e stove pe ko e hā fua. Ko e warranty ko ia pe ko e meʻa ko ē ʻoku ne maluʻi ko ia meʻa ʻoku ke fakatau mai. ʻOku founga lalahi ʻoku ke ʻiloʻi ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e express warranty, ʻoku ʻuhinga ia ʻoku tala mai fakahangatonu ʻa e meʻa te ne maluʻi ko ia ʻe he kautaha naʻa nau ngaohi ko ia ʻa e meʻangāue pe ko e appliance ʻoku ke ʻalu ʻo fakatau mai, pea mo e falekoloa, mo e meʻa ʻoku ui ko e implied warranty. ʻO hangē ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakateletele pē, ʻikai ke sipelaʻi mai, pau ke ke ʻiloʻi lelei koe ʻa hoʻo lau, ke ke ʻiloʻi pe ʻoku totongi ʻe he kautaha ʻo ka hoko ha maumau pehē ki he meʻangāue naʻa ke fakatau pe ʻikai. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia ke tau hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko eni, ʻe tokoni ʻaupito ia ki heʻetau ako ko ia ʻa e folofola ʻi he ʻaho ni. Te tau lau leva e vahe 30 ʻi he ʻaho ni. Kimuʻa ke tau talanoa ki he vahe 30, ʻoku ou loto pē ke ʻomai ha kiʻi fakamatala fakahisitōlia ke tau sio ki ai. Pehē ʻe he kau tangata sikola ko ia ʻo e Siasi ni, ko e aʻu mai eni ki he ʻAlamā vahe 30, ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 50 tokua ʻenau mavahe mai ʻa Līhai mo hono kiʻi fāmili mei Selusalema ʻo aʻu mai ki he vahe 30 ko ia e tohi ʻa ʻAlamā. ʻOku ui ia ʻi he Fuakava Motuʻa ko e Jubilee ia. Pe ko e kātoanga ko ia, tau pehē kapau ko e kātoanga siliva, teuteu ko ia ki he taʻu ʻe 100 ʻo e anga ko ia ʻo e hisitōlia ko ia ʻo e kau Siu. Pea naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni ia ʻa Sihova ki he ngaahi meʻa ʻoku pau ke fakahoko ʻi he Jubilee ia ko ia, pe ko e taʻu ko ia ʻe 50. ʻA ia ʻoku talanoa leva e vahe 30 ki he taʻu ʻe hono 16 ko ia ʻa e pule ʻa e kau fakamaau ki he kau Nīfai. Pehē leva ʻe he vahe 30, naʻe nofo ʻa e kakai ko eni, ʻa e kau Nīfai, ʻi he melino mo e feʻofoʻofani, mo e fekoekoeʻi, mo e ngāue fakataha. Ko e fehuʻi leva, ko e hā hono ʻuhinga naʻa nau nofo melino ai. Vahe 32 veesi hono 3 pehē hono fakalea. ʻIo, pea naʻe tokanga ʻa e kakai, ʻa e kau Nīfai, ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻEiki, pea naʻa nau fai pau ʻi he tauhi ʻo e ngaahi ouau ʻa e ʻOtua. Foʻi meʻa lalahi ʻe ua naʻa nau fakahoko. Naʻa nau tauhi ʻa e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻEiki, pea naʻa nau fai pau ki hono tauhi ko ia ʻa e ngaahi ouau ʻa e ʻOtua. Ko e ouau, ko ha meʻa ʻoku toputapu, ʻoku fakahoko ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻaki ʻa e mafai mo e mālohi ʻo e pule tapu. Ko ha ngāue toputapu. It's a sacred ordinance. Ko ha ngāue toputapu ʻoku fakahoko hangē ko eni. Ko hono tāpuekina ko ia ʻo ha kiʻi pēpē, fānau valevale. Ko e ngāue toputapu ko e ouau ko ia ʻoku fakahoko ʻaki ia ʻa e mafai ʻo e pule tapu ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi he ngaahi ouau ko ē ʻoku tau fakahoko, ha ngaahi fuakava mo e ngaahi palōmesi ʻoku tau fai ʻi hotau vahaʻa ko ia pea mo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi fuakava ko eni ʻoku tau fakahoko ko ē mo e ʻOtua, ʻoku anga pehē ni ia. Ko e meʻa ko ia pe ko e ouau ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau talangofua ki ai, ʻoku ʻomai ia ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau fakamatala ʻatautolu ia ki ai. ʻOmai ʻataʻatā pē ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻatautolu ke tau fili, ke tau talangofua ki ai pe ʻikai. Ka ʻo kapau te tau talangofua ki ai, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei te tau maʻu. ʻA ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ouau fakamoʻui ai ʻe nima. ʻOku pehē ko e ouau fakamoʻui, te ne ʻave koe mo au ki he taumuʻa fisifisimuʻa ko ē ʻoku ta feinga ki ai, ke maʻu hota hākeakiʻi mo ta fakamoʻui ʻi he ʻaho fakaʻosi. ʻA ia ʻoku kamata ia ʻe he ouau ʻo e papitaiso. ʻOku ne fakaava e matapā ke ke hū mai ʻo ke fononga ʻi he hala ʻo e fuakava, mo e kaungā fononga kotoa pē ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fuakava ʻoku tau fai ʻi ai. Heʻikai ke u toe talanoa au ki he ngaahi fuakava ko ia. Pea hoko atu e laʻi veesi. ʻO fakatatau ki he fono ʻa Mōsese. Ko e lao ia naʻe moʻui ʻaki ʻe he kau Nīfai ʻo hangē ko e naʻe hoko ʻi he fuakava motuʻa, heʻetau situʻa mei ai, ʻo aʻu mai mei he fuakava foʻou, ko e fono ko ia ʻa Mōsese. He naʻe toki fakakakato ʻa e fono ia ko ia, ʻi he hili ko ia ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e toki taimi ia naʻe ʻomai ai ʻe he ʻEiki ʻa e lao māʻolunga ange ke moʻui ʻaki ʻe he fānau ʻa e tangata. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He naʻe akonekina ʻa kinautolu ke tauhi ʻa e fono ʻa Mōsese, kae ʻoua ke fakakakato ia. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he kau Nīfai ʻa e founga ʻe fakakakato ai eni. He naʻa nau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai hotau Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. Naʻa nau ʻiloʻi naʻe kikiteʻi ʻe he kau palōfita kimuʻa, mo e kau palōfita lolotonga, ʻi he ngaahi akonaki ʻoku nau fai, ʻa e taimi ko ia ʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki ʻo hoko ko ia ʻo kakano. Pea toki lau leva veesi 4 ki hono ola ʻo e ngaahi meʻa ko ē naʻa nau fai. Pea ko ia naʻe ʻikai ke ʻi he kakai ha moveuveu ʻi hono kotoa ʻo e taʻu hono 16 ʻo e pule ʻa e kau fakamaau ki he kakai ʻo Nīfai. Nofo melino ʻa e kakai. ʻIkai toe ha longoaʻa. ʻIkai ke toe ha fetaʻemahinoʻaki, ʻikai ke toe ha vālau. Veesi hono 5 ʻoku pehē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he kamataʻanga hono 17 ʻo e taʻu ʻo e pule ʻa e kau fakamaau, naʻe ʻi ai maʻu pē ʻa e melino. ʻOsi e taʻu ʻe 16. Hoko mai taʻu 17, taʻu ʻe 51 ʻenau mavahe ko ē mei Selusalema. Kei ʻi ai pē melino mo e maau he fonua. Toki pehē mai leva he veesi hono 6. Ka naʻe hoko ʻo pehē ʻi ʻi he konga kimui ʻo hono 17 ʻo e taʻu. ʻIkai ke tala mai pe ʻoku kamata mei Sune pe ko Siulai, konga kimui ko ia ʻo e taʻu hono 17 e pule ʻa e kau fakamaau, naʻe haʻu ai ha tangata ki he fonua ko Seilahemala. ʻIkai ko ha tama eni ia naʻe nofo ʻi Seilahemala. Ko e tama eni ia naʻe haʻu. ʻIkai ke tala mai pe naʻe haʻu mei fē ia ʻa e ngaahi kolo ko ia naʻa na ʻātakaiʻi ko ia ʻa Seilahemala, naʻe haʻu pē tama ko eni ki Seilahemala. Pea ko e natula eni mo e ʻulungaanga e tama ko eni ʻoku nofo mai. Pea ko e fili ia ʻo Kalaisi. Lea fakapilitānia ko e Antichrist. Ko ha taha ʻoku ne hanga fakafepakiʻi, pe ne hanga ia fakataʻeʻaongaʻi ʻa e ngaahi kikite mo e talanoa kotoa pē ʻo kau kia Kalaisi. Pea ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he tama ko eni, he naʻa ne kamata ke malanga ki he kakai ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e ngaahi kikite ʻa ia kuo lea ʻaki ʻe he kau palōfita ʻo kau ki he hāʻele mai ʻa Kalaisi. Ko e ʻasenita eni naʻe haʻu mo e tangata ko eni. Ko ʻene kaveinga pe taumuʻa ngāue eni, ke ne hanga ʻo malangaʻi ha meʻa ʻoku tuʻu fehangahangai pe fakafepaki ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe akonaki ʻaki ʻe he kau palōfita ko ia ʻi muʻa. Veesi hono 7 ʻoku pehē ai, pea ko eni ʻe ʻikai foki ke ʻi ai ha lao ia ʻi he fonua ke taʻofi ai ʻa e tui ʻa ha tangata, pe ko e freedom of religion, pe ko e tauʻatāina ko ia ʻa e tangata ki heʻene tui fakalotu, ʻa ia ʻoku ʻasi ʻi he konisitūtone ko ia ʻa e fonua ko eni ko ʻAmelika ni. Ko e taha ia ʻa e Bill of Rights, pe ko e taha ia ʻa e ngaahi totonu ʻa tautolu ko e tangataʻi fonua ʻo e fonua ko eni, ke tau tui pē ki ha faʻahinga meʻa pē ʻoku tau tui ki ai. ʻIkai ke ʻomai ʻe he puleʻanga ha meʻa ke tau lotu ki ai, pe fakamālohiʻi kitautolu ke tau ʻalu kātoa siasi, siasi ko ē. ʻIkai. Ko e tauʻatāina ko ia naʻe fiefia pe maʻu ia ʻe he kau Nīfai, ʻa ia ko eni ʻoku ta maʻu ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e veesi hono 8 ʻoku pehē ai, he ʻoku pehē ʻi he folofola, mou fili he ʻaho ni ʻa ia te mou tauhi. Naʻe fakaʻapaʻapaʻi ʻe he kau fakamaau mo e lao ko ia ʻo e fonua ʻo e kau Nīfai ʻa e tauʻatāina ko ia ʻa e tangata ke fili pe ko fē ia e faʻahinga kautaha lotu ʻe kau ai, ko e hā e faʻahinga tui fakalotu ʻe tui ki ai. Naʻe ʻikai ke pehē ke fakaʻefihiaʻi fakalao ia. Ko e meʻa ko ia, ko e meʻa pē ia ʻaʻau. Veesi hono 9 ʻoku pehē, ko eni kapau naʻe loto ha tangata ke tauhi ʻa e ʻOtua, ko hono faingamālie ia ʻoʻona. Meʻa tauʻatāina pē ia ʻa e tangata pe ko e fefine ko ia. Kae kehe, kapau ʻoku ne tui ki he ʻOtua, ko hono faingamālie ia ke tauhi ki ai. Kapau leva ko hoʻo fili ia, kapau ko e meʻa ʻoku ke tui ki ai, kapau ko ho loto ia, pehē mai leva he veesi ko eni, pea ke mate ai, mateakiʻi ia, fakahoko hono ngaahi lao, tauhi hono ngaahi fekau, fakahoko e ngaahi ouau, pea ke ʻalu ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke ʻalu ki ai, ʻo fekauʻaki mo e tui fakalotu ʻoku ke tui ki ai. Ka ʻo kapau ʻoku ʻikai te ne tui kiate ia, ki he ʻOtua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lao ia ke tauteaʻi ai ia. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻahinga lao fakafonua ia ke fakahoko ʻaki e meʻa ko ia. Veesi hono 12 te u lau atu. Pea ko e fili ʻo Kalaisi ko eni, ʻa ia ko hono hingoa ko Kolihola, pe ko Kolihoa. Ko e lea fakapilitānia ko e Kolihoa, ka ʻoku liliu ko e Kolihola. Pea naʻe ʻikai lava ʻe he lao ʻo maʻu ha mafai kiate ia. Naʻa ne kamata ʻa Kolihola ke malanga ki he kakai ʻoku ʻikai totonu ke ʻi ai ha Kalaisi. Pea ko e anga eni ʻo ʻene malanga ʻo pehē. Naʻa tau talanoa ʻanenai ʻo fekauʻaki mo e meʻa ʻoku ui ko e stated, pe ko e talamai fakahangatonu. Konga ko ē ʻo e veesi 12 fakaʻosi ʻoku pehē ai. Malanga ʻe he tangata ko eni ʻoku ʻikai totonu ke ʻi ai ha Kalaisi. Stated. Tala mai fakahangatonu pē. ʻA ia ko e tokāteline ʻuluaki ʻoku malangaʻi ʻe he tangata ko eni, ʻa ia ʻoku hā atu ko ena ʻi hoʻo saati, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi ia. Ko e fakavaʻe ia ʻo e toenga ko ē ʻo e ngaahi meʻa ko ia te ne hanga malangaʻi, pe talanoaʻi, pe fakaʻaiʻai e kakai ke nau tui ki ai. ʻUluaki meʻa ʻoku talaange ʻe he tangata ko eni, ko Kalaisi ia ko e fananga ia, ko e loi ia. Ko e mohe misi pē ia ʻa e kau palōfita kimuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai, heʻikai pē ke ʻi ai ha Kalaisi, pea ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha Kalaisi ia. Manatuʻi ʻoku stated ʻa e foʻi tokāteline ko eni. Pea hoko leva ʻo pehē. Veesi 13. ʻA kimoutolu ʻoku moʻua ki ha ʻamanaki fakasesele mo taʻeʻaonga. Fakakaukau ki he foʻi konga ʻuluaki ko eni, foʻi konga ʻuluaki veesi 13. ʻA kimoutolu, ʻa au mo koe, ʻoku moʻua ki ha ʻamanaki fakasesele mo taʻeʻaonga. Ko e foʻi tokāteline ko ē ʻoku ne akoʻi ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei ia. ʻIkai ke tala mai, ke stated, pe tala hangatonu mai veesi 13 ia, ʻa kinautolu ʻoku moʻua ki ha ʻamanaki lelei. ʻIkai, ko e implied eni naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, pe ko e fakateletele eni. ʻA kimoutolu ʻoku moʻua ki ha ʻamanaki fakasesele mo taʻeʻaonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei ia. Tau ʻakaveʻe pehē ia ko e ʻamanaki lelei ko ia ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ngāue te ne fai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē. He ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi ia. Ko e meʻa naʻa ne akoʻi. Hoko atu e veesi ko hono 13. Ko e hā ʻoku mou fakamafasiaʻi ai ʻa kimoutolu ʻi ha ngaahi meʻa fakasesele pehē? Toe hoko atu e veesi hono 13. Ko e hā ʻoku mou kumi ai ki ha Kalaisi? He ʻikai ke lava ʻe ha tangata ʻo ʻiloʻi ha meʻa ʻe hoko mai. Foʻi fehuʻi ia naʻa ne foʻi fakaʻosi e veesi 13 pē. He ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha tangata ʻo ʻiloʻi ha meʻa ʻe hoko mai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai? Ko e ngaahi kikite. Hanga ʻe he tangata ia ko eni ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻoku totonu ke ʻi ai ha ngaahi kikite. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku totonu ke ʻoua toe ʻi ai ha palōfita ia. Manatuʻi ko e talanoa ko eni ʻi he taʻu ʻe taha lau afe kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻiate koe pea mo au. Tau manatuʻi foki ko e Tohi ʻa Molomona ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo e kakai ko eni ke nau lau ai e tohi ko eni. Ko e tohi naʻa nau lau ʻe nautolu ia, ʻa e ngaahi tohi ko ia ʻe nima ʻa Mōsese, mo e fono ʻa Mōsese naʻa nau tauhi. Naʻe tohi ʻa e tohi ia ko eni pea fakamāʻopoʻopo ʻa e lēkooti ia ko eni, ʻaki ʻa e sio mai ʻa e kau palōfita ia ko ē ʻi he kuonga ko eni, ki hota taimi mo hota ʻaho. He ʻoku fēfē ʻa e ʻaho ni? ʻOku tala ʻe he tokolahi kuo ʻosi ʻa e kuonga ʻo e kau palōfita. Naʻe ngata tokua pē ia ʻia Kalaisi. ʻI he taimi naʻa ne pekia pea ne toe tuʻu ai. Pea hoko atu ʻe he kau ʻaposetolo e ngāue pea tāmateʻi mo kinautolu. ʻOku ʻikai toe fiemaʻu ke ʻi ai ha palōfita ia. ʻIkai ko e meʻa ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni? Ko e meʻa ʻoku akoʻi ʻe he tokolahi māmani ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi kautaha lotu kehekehe. ʻO pehē ʻoku ʻikai totonu ke ʻi ai ha palōfita. Kae tā pea ngali ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko ia ʻoku ʻi ai e kakato ʻo ʻene ongoongolelei. Pea toe fakafoki mai e ngaahi lakanga mo e ngaahi fatongia ko eni. Ke ʻi ai ha taha ko e palōfita. Ke ne maʻu ha ngaahi kikite. Ke sio ki he kahaʻu. Ke tokoni ʻi he hala fononga ʻoku ta fononga ai. Tala mai he tangata eni ko Kolihola. ʻI he tokāteline ko ia ʻa e tēvolo ʻoku ne akoʻi. ʻOku ʻikai ke totonu ke toe ʻi ai ha kikite ia. Hoko atu e lau e veesi. ʻOku mou fakamafasiaʻi ai ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa fakasesele pehē. Veesi 14 ʻoku pehē ai: Vakai ko e ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia ʻoku mou ui ko e ngaahi kikite, ʻa ia ʻoku mou pehē, kuo tukufakaholo mai ʻe he kau palōfita māʻoniʻoni. Vakai ko e ngaahi tala tukufakaholo fakasesele ia ʻa hoʻomou ngaahi tamai. Ko e hā e tefitoʻi moʻoni ʻoku akoʻi ʻe he tangata ko eni, ʻi he veesi ko eni? Pe ko e tefitoʻi moʻoni hala, tokāteline hala ko ia ʻoku ne akoʻi? ʻIkai ʻoku ne pehē mai ʻi he veesi ko eni hono 14, ʻoku ʻikai ha poto ia mei he kuohili, ʻoku ʻikai ke ha ʻaonga ia ʻo e tala tukufakaholo mo e fakahinohino mo e kikite naʻe fai ʻe he kau palōfita ko ia ʻi muʻa. Kapau leva ʻoku pehē ʻa e fakakaukau ʻoku taukaveʻi ʻe Kolihola ko eni, tā ʻoku sio pē ʻa Kolihola ia ki he lolotonga ni pē, ki he taimi ni pē, ki he foʻi mōmeniti ko eni. ʻOku ʻikai ke ne pehē ʻoku toe ʻi ai ha kikite ki he kahaʻu, pe toe ʻi ai ha tau totonu ke ʻomai ha meʻa mei he kuohili. Tau moʻui pē ʻi he lolotonga ni. Tau kai pē mo inu mo tau fiefia pea tau mate. Ko e ʻosi ia ʻa e moʻui ia. Ko e tokāteline ʻoku akoʻi ko ē ʻe Kolihola ki he kakai ko eni, ke ne feinga ke holoki ʻa e meʻa naʻe langa ʻi he taʻu lahi ʻe he kau palōfita. ʻIkai ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni ʻi heʻeta nofo ʻi he māmani moʻui ko eni ʻoku ta ʻi ai? ʻOku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau taukaveʻi ʻo pehē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha moʻui taʻengata ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kahaʻu ia. Ko hoʻo moʻui pē ʻi he ʻaho ni, ko hoʻo mālōlō pē ko e ʻosi ia ʻa hoʻo moʻui. Ko ia ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ke fai koe ha meʻa. Kai pea ke inu pea ke fiefia. Fai ho loto, fai hoʻo tauʻatāina. Pe te ke fai lelei, pe te ke fai kovi. He ko e ngataʻanga pē eni ia ʻo e moʻui. Ko e meʻa ʻoku akoʻi kiate taua ʻi he ʻaho mo e pō, ʻi he ngaahi TV, ʻi he ngaahi polokalama fakalotu ʻoku ʻasi ai, ʻo kau ai pea mo e ngaahi kautaha lotu kehekehe. Kole fakamolemole naʻa pehē ʻoku ou hanga ʻo tuki lalo e ngaahi kautaha lotu. ʻIkai. He naʻe sio mai e kau tangata ko eni kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Veesi 16 ʻoku pehē ai: ʻOku mou vakai atu ki muʻa mo pehē, ʻoku mou sio ki ha fakamolemoleʻi ʻa hoʻomou ngaahi angahala. Ko e hā e foʻi tefitoʻi tokāteline hala ko ē ʻoku akoʻi ʻe he tangata ko eni? Pehē ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole ʻi hoʻomou ngaahi, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku kovi ʻa e fai angahala ia. Ko e ʻuhinga ʻoku tau moʻui pē ki he lolotonga ni, ki he foʻi taimi pē ko eni, faʻiteliha koe he meʻa ʻoku ke loto ke ke fai. ʻOua ʻai ke haʻisia koe ia ki ha faʻahinga lao fakamōlale ʻo fekauʻaki pea mo ho tōʻonga moʻui. Fai pē koe e meʻa ʻoku ke faʻiteliha ai. ʻOua te ke toe sio koe pe ʻe lavea ai ha loto ha taha kehe, pe ʻe mafasia ha niʻihi kehe, ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē ʻoku ke fai. Ne talaange ʻe ia ia, ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole angahala. Ko e meʻa ʻoku tau tui tautolu ʻoku akoʻi ko ē ʻe he ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke tau tui ʻi heʻetau fanongo, pea tau tui, pea tau fakatomala. Ko e taha ia e ngaahi tokāteline fakaʻotua, ko e fakatomala. Veesi hono 17 pehē ai: Pea naʻe lahi mo e ngaahi meʻa pehē naʻa ne leaʻaki kiate kinautolu, ʻo ne fakahā kiate kinautolu, ʻoku ʻikai lava ke ʻi ai ha fakalelei ʻe fai koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻa ha tangata. Ko e meʻa ʻe taha naʻa ne akoʻi ʻe he tangata ko eni ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hia ia. Pea ne toe akoʻi ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakalelei ia. Koeʻuhi ko ʻene tui ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi. He ko e misiona mo e taumuʻa ngāue ia ʻa Kalaisi, ko ʻene haʻu ke hoko ko e fakalelei kia koe pea mo au. ʻOku ne pehē leva ʻe ia ia, ko e fananga pē ʻa e kikite naʻe fai ʻe he kau palōfita, ʻo fekauʻaki mo e hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi, ke fakahoko ʻa e fakalelei ko eni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angahala, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha fakamolemole, ko e hā leva hono ʻaonga ke ʻi ai ha fakalelei? Ko e meʻa naʻe akoʻi ko ia ʻe he tangata ko eni. Pea hoko atu ki he fakaʻosi ko ia ʻo e vahe, veesi ko ia hono 17, ʻoku ne pehē ai: Pea ʻilonga ha meʻa ʻoku fai ʻe ha tangata, ʻoku ʻikai ko e hia ia. ʻA ia ʻoku pehē leva ʻe he tangata ʻa ia ko eni ko Kolihola, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hia ia, ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻi ai ha lao ia ke maumauʻi ʻe he tangata, ʻo tatau pē ʻi he lao fakafonua mo e lao fakasiasi, ke makatuʻunga ai ʻa e hia ko ia ʻe fai ai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa hono fakalelei. ʻI he veesi leva hono 18 pehē ai: Pea naʻe pehē ʻene malanga kiate kinautolu, ʻo tohoakiʻi ʻa e loto ʻo e tokolahi, ʻo fakatupu ʻa ʻenau hiki hake honau ʻulu ke māʻolunga ʻi heʻenau fai angahala. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ke hanga ʻe he tangata ko eni, ʻoku ne ʻomai e meʻa ʻoku ongoongo lelei ki he fanongo. Ha meʻa ʻoku fie fanongo ki ai e kakai. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe mafuli leva ʻa e tokolahi ʻo kamata leva ke nau fai angahala. ʻIo, ʻo tākiakiʻi atu ʻa e kakai fefine tokolahi mo e kakai tangata foki ke nau fai ʻa e ngaahi feʻauaki. Pea talaange kiate kinautolu, ʻo ka mate ʻa e tangata, ko hono ngataʻanga pē ia ʻo e moʻui ko eni. Pea akoʻi ʻe he tangata ia ko eni ʻo pehē ʻi he veesi 18, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toetuʻu ia pea mei he mate. Ko e hoko mai pē ko ē ʻa e ui ʻo e ʻaho ko ia, ko e ʻosi ia ʻo e moʻui ko eni. Foki ʻa e sino ki he efu ʻo e kelekele. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ia ʻe toetuʻu ai. Ko e ngaahi tokāteline hala eni naʻe akoʻi ko ia ʻe Kolihola. Lolotonga eni ʻene haʻu ko ia ki he fonua ko Seilahemala. Mavahe leva tangata mei Seilahemala, pea haʻu leva ki he kolo ko ia ko Selesoni. Ko e feituʻu eni ko ē naʻe hanga ko ia ʻe he kau Nīfai ʻo fakaʻataʻatā ʻa e kolo ko eni mo e potu fonua ko eni. Pea fekau leva ʻa e kau ʻAnitai-Nīfai-Līhai, ʻa e kāinga ko ia ʻo ʻĀmoni, ke nau nofoʻi ʻa e kolo ko eni. Pehē leva veesi hono 20: Kae vakai, naʻe poto ange ʻi he tokolahi ʻo e kau Nīfai ʻa e kakai ia ko eni ko e kolo ko Selioni, pe ko Selesoni. Naʻa nau puke ia ʻa Kolihola ʻo haʻi, pea ʻave ia ki he ʻao ʻo ʻĀmoni, foha ko ia ʻo Mōsaia, naʻe ngāue fakafaifekau ko ia ki he tuʻi ko ia ko Lamonai. ʻA ia ko ha taulaʻeiki lahi ia ki he kakai ko ia. Naʻe nofo ʻa ʻĀmoni haohaoa e kakai ko eni, pea ne hoko ai ko e taulaʻeiki lahi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻa ne fekau ke ʻave ia mei he fonua, tuli ki tuʻa. Tipoti ia mei he fonua ko eni. Pea naʻa ne haʻu leva ki he fonua ko ia ko Kitione. Ko Kitione eni ko ē naʻa tau talanoa ki ai he taimi ko ē naʻa tau talanoa ai ki he tuʻi ko Noa mo e palōfita ko ē ko ʻApinatai. ʻO kamata ke malanga kiate kinautolu foki. Pea naʻe ʻikai ke loko tuʻumālie ʻi ai ʻa ʻene ngāue. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻikai ke tui ha taha ia ki heʻene meʻa naʻa ne malangaʻi. He naʻe puke ia ʻo haʻi ʻo ʻave ki he ʻao ʻo e taulaʻeiki lahi, kae ʻumaʻā foki mo e fakamaau lahi ʻo e fonua. Foʻi fatongia kehekehe eni ʻe ua. Ko e fakamaau lahi ia ʻo Kitione, toe ʻi ai mo e taulaʻeiki lahi fakasiasi ia ʻo Kitione. Heʻikai ke u toe talanoa au ki he hingoa ʻo e taulaʻeiki lahi ko ē, ʻasi he veesi hono 23, pea mo e fetalanoaʻaki ko ia naʻe fai ʻi he vahaʻa ʻo Kolihola pea mo e niʻihi ko eni. Ka te u lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni, ke tau sio ki ai ʻo fekauʻaki mo e taimi ko ia naʻe ʻomai ai ia ki he ʻao ko ia ʻo ʻAlamā ko e taulaʻeiki lahi. ʻI he konga ko ia veesi 29, konga fakaʻosi veesi 29 te u lau atu pehē ā. ʻO fekau ke ʻave ia ʻa Kolihola ki he fonua ko Seilahemala, koeʻuhi ke ʻomi ia ki he ʻao ʻo ʻAlamā, mo e tuʻi fakamaau ʻa ia ʻoku kōvana ki he fonua kotoa, ki hono kotoa ʻo e fonua. Naʻe ʻuluaki Seilahemala, ʻalu mei Seilahemala ki Sesiloni, ʻalu mei Sesiloni ki Kitione, pea toe fakafoki mai eni ki Seilahemala, kia ʻAlamā ko eni naʻa tau talanoa ki ai ʻene ngāue fakafaifekau. Pea mo e kōvana pe ko e tuʻi fakamaau lahi ia ki he fonua kotoa pē ʻoku nofo ai ha taha ko ha Nīfai. Naʻe ʻomai kia Kolihola ke fai hono fakaʻekeʻeke, hono fakamāuʻi. Hangē ko ia ko e taimi te hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku te fakahoko ha maumau fono mamafa. Pau ke ʻomai kita ki he ʻao ʻo e pīsope mo hono ongo tokoni, ʻo fai leva hono fakaʻekeʻeke koe. Fai hono fakamāuʻi koe. Pe ko e fakaʻekeʻeke fakasiasi. ʻO fekauʻaki mo e maumau fono mamafa kuo tukuakiʻi koe ki ai. Ko e meʻa ē naʻe fai ko ē ki he tokotaha ko ia ko eni. Veesi 31 pehē ai. Pea naʻa ne tuʻu ʻo fai ʻa e ngaahi lea fielahi, leʻo lahi ʻi he ʻao ʻo ʻAlamā, mo ne lauʻikoviʻi ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau akonaki, ʻo tukuakiʻi ʻakinautolu, ke nau tohoakiʻi atu ʻa e kakai, ke muimui ʻi he ngaahi talatukufakaholo fakasesele ʻa ʻenau ngaahi tamai, koeʻuhi ke nau fakafonu, ke mou fakafonu ʻaki ʻakinautolu ʻa e ngaahi ngāue ʻa e kakai. Ko e meʻa ʻoku mālie he talanoa ko eni, hono ʻomai e tangata ko eni ʻe he kau fakamaau kehekehe, mo e kau taulaʻeiki kehekehe. Pea aʻu mai kia ʻAlamā. Mahalo ko ʻAlamā pē ʻoku feʻunga ke ne hanga fakamāuʻi ʻa e tangata ko eni ʻi he fakakaukau ko eni. ʻIkai ke ʻilo ʻe Kolihola ia. Ko ʻAlamā ia, naʻe fai ʻe ʻAlamā ia ko eni ʻa e meʻa tatau naʻa ne fai. Hangē ko ʻetau mahino ʻi he talanoa ki he taimi naʻe kei takai holo ai, fakatamaiki ai mo e ngaahi foha ko ia ʻo Mōsaia. Ko e meʻa tatau pē naʻa nau hanga ʻo akoʻi ko ē ki he kāingalotu. Ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e ngāue ko ia ʻa ʻenau ngaahi tamai, tautautefito kia ʻAlamā ko e Lahi. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni, mo Mōsaia naʻe tuʻu ʻi he taimi ko eni. Ko ʻenau hanga ʻo akoʻi ʻa e tokāteline hala ko ia, mo taʻetotonu ko ia mei he tēvolo, ʻa ia ʻoku akoʻi holo ʻe Kolihola. ʻIlo lelei ʻe ʻAlamā ia ʻa e foʻi tafaʻaki ko ia. Pea ʻasi mai ʻa e ʻāngelo ʻo liliu ʻa e loto ʻo e tangata ko eni pea ului ki he ʻOtua, ko ʻene Tamai. Pea haʻu leva ʻa ʻAlamā he taimi ni ki he tafaʻaki ʻa e taha. Kuo ne ʻiloʻi lelei ʻe ia ʻa e lelei ʻo e ongo foʻi tafaʻaki mo e foʻi tafaʻaki lōua hono ngaahi kovi tautautefito ki he meʻa ko ia ʻoku feinga mai ki ai ʻa Kolihola. He taimi ko ē naʻa ku hoko ai ko ia ko e pīsope, ko e papi ului foki au. Pea naʻa ku haʻu au ia mei he ʻātakai ko ia naʻe haʻu mei ai ʻa Kolihola. Pea naʻe fai ko ē ʻe ʻAlamā ko e siʻi ʻi he taimi naʻa ne kei siʻi ai. Naʻe ʻikai ke toe ha faʻahinga palakū ia ʻoku fai ʻe au ʻi he taimi naʻa ku tupu hake ai ʻi he ʻātakai ko ia. Pea u haʻu leva papi ki he siasi ko eni, pea u haʻu leva ki he tafaʻaki ʻe taha. ʻI he taimi naʻa ku pīsope ai pea haʻu ha kiʻi taha ʻo e kāingalotu ke haʻu ʻo kole mai ha meʻa, pe vete mai ha faʻahinga meʻa, pe ko ha meʻa ʻoku tokanga ki ai. ʻOku ʻikai foki ke ʻilo ʻe he tokotaha ko ia hoku hisitōlia ko ʻoku kimuʻa. Ka ʻoku te lava pē kita ke te sio atu, ʻo te sio pē kita mei he ʻulu ʻo tau ki he vaʻe. ʻA e meʻa ko ē ʻoku holi ko ē ke ne hanga fufuuʻi meʻa kita. Mo e hanga ko ē kiʻi tau toitoi holo ʻene fakamatala. Hangē ko ē ʻoku kiʻi māmākalo holo. Te lava pē kita ʻo ʻiloʻi he naʻa ku ʻi ai au. Hangē lau kau pālangi, been there, done that. ʻOsi fai ia ʻe au e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga pehē talanoa ko eni mo e fakakaukau ʻoku fokotuʻu atu. ʻIkai ke ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa e hisitōlia ʻa ʻAlamā. Ka ʻoku ʻilo lelei ʻe ʻAlamā ia ʻa e meʻa ko ia ʻoku taukaveʻi ʻe he tangata ko eni. Pea naʻe pehē ange ʻe ʻAlamā kiate ia, veesi hono 32. ʻOku ke ʻiloʻi ʻoku ʻikai te mau fakafonu ʻaki ʻakimautolu ʻa e ngaahi ngāue ʻa e kakai ni. ʻIkai ke maʻu haʻamau totongi ʻamautolu mei he kakai ko eni. ʻIkai ke maʻu ʻenautolu haʻanau meʻakai ʻe taha mātia maʻamautolu. ʻOku mau ngāue pē mautolu ʻaki homau ongo nima ke tauhi kimautolu mo homau ngaahi fāmili. He vakai, kuo u ngāue talu ʻa e kamata ʻo e pule ʻa e kau fakamaau ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻaki hoku ongo nima ʻoʻoku ko hoku tauhi. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe ʻAlamā. Ko e hā e meʻa ʻoku ke vaku mai koe ki ai? Ko e hā koā e meʻa ʻoku ke toe haʻu ai koe ʻo pehē tokua ʻoku maʻu haʻaku meʻa, ʻo pehē tokua ʻoku tauhi ai e kakai ko eni? Ke sio mata pē koe, ʻoku ʻi ai pē ʻeku ngoue, ʻoku ʻi ai pē ʻeku fanga monumanu, ʻoku ʻi ai pē hoku fale ʻoku, ʻoku ʻi ai pē feituʻu ia ʻoku ou nofo ai au. ʻOku ʻikai ke pehē ke u toe ʻalu ʻo nofo hili ha ʻapi, ke helaʻia e ʻapi ko ia ʻiate au koeʻuhi ko e taulaʻeiki lahi au. Pe pehē ke hanga ʻe he kāingalotu ʻo langa ha ʻapi, pe totongi ha fale ke u nofo ai. ʻIkai. Fai kātoa pē he ongo nima ko eni ʻoʻoku. Neongo ʻeku ngaahi fefonongaʻaki lahi ʻi he fonua ke fakahā ʻa e folofola ki hoku kakai. Neongo naʻe ʻalu e tangata ko eni ʻo ngāue fekau, hangē ko e ngaahi foha ʻo Mōsaia, taʻu ʻe 14 pea nau foki mai. Toe haʻu eni ʻo hoko atu pē ngāue fakalotu. Kei ngāue pē ʻa ʻAlamā ia ke tauhi ʻa ʻAlamā. Veesi 33 pehē ai: Pea neongo e ngaahi ngāue lahi kuo u fai ʻi he siasi, ka kuo teʻeki ai te u maʻu ha kihiʻi momoʻi sēnine, ko silini ia. ʻIkai ke ʻi ai ha tola ʻe taha ʻe maʻu, koeʻuhi ko ʻeku ngāue. Ko hono ʻuhinga ia ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau hoko ko e pīsope, palesiteni fakasiteiki, ko e fakafofonga fakaʻēlia, ʻoku ʻikai ke nau vahe nautolu mei he siasi. ʻOku nau pehē ʻo ngāue paʻanga. Hangē pē ko e talanoa ko eni. Pea pehē mo hoku kāinga kotoa, kae ngata pē ʻi he nofoʻanga fakamaau. Tama ʻoku vahe, ʻa e tama ko e fakamaau lahi. Ko ia ʻoku vahe. Pea kuo mau maʻu ʻi ai ki hono fuoloa ʻemau ngāue pē ʻo fakatatau ki he lao ki homau taimi. Ko e tama ʻoku vahe, ko e tama ko e fakamaau lahi. Kau taulaʻeiki lahi, ʻikai. Pea ko eni, kapau leva ʻoku ʻikai te mau maʻu ha meʻa ki heʻemau ngaahi ngāue ʻi he siasi, ko e hā hano ʻaonga kiate kimautolu ke ngāue ʻi he siasi, ka ko e malangaʻaki ʻo e moʻoni? Koeʻuhi ke mau maʻu ʻa e nēkeneka ʻi he fiefia ʻa homau kāinga. Ko e ʻuhinga pē ʻenau ngāue ko ē ʻoku fai ko ʻenau ʻofa ki he ʻOtua, ʻuluaki foʻi fekau ia, mo e ʻofa ki he tokotaha kotoa pē ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe, mo e ʻofa ko ia ki he kāinga. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku fakavaʻe, ko e foʻi tokāteline ia, ko e foʻi fakakaukau ʻoku fakavaʻe ai ʻa e ngāue ko ē ʻoku nau fai. Veesi 35 ʻoku pehē ai: Pea ko e hā ʻoku ke pehē ai ʻoku mau malanga ki he kakai ni ke maʻu ha totongi? Ko e meʻa naʻe tukuakiʻi ʻe he tangata ko eni ʻe Koliholo fekauʻaki mo e kau taulaʻeiki. Ka ʻoku ke ʻiloʻi ʻe koe ʻoku ʻikai te mau maʻu ha totongi. Ke sio mata pē koe ki ai, ke ʻekeʻeke holo pē koe ki he kakai. Ko e meʻa ʻoku nau tala atu. Pea ko eni, ʻoku ke tui koā ʻoku mau kākaaʻi ʻa e kakai ni, ʻa ia ʻoku langaki ai ʻa e fuʻu fiefia pē ʻi honau loto? Sio ki he tuʻunga moʻui fakaʻekonōmika ʻa e kakai, ki he anga ko ē ʻenau ngaahi moʻui fakaʻatamai, ʻenau moʻui fakaeloto, ʻenau moʻui fakalaumālie. ʻOku pehē ha tuʻunga ʻo ha kakai ʻoku mau malangaʻi ki ai ha meʻa ʻoku hala, pe ʻoku mau kākaaʻi ʻa e kakai? Pea naʻe tali ange ʻe Kolihola kiate ia, ʻIo. Pea toki pehē ange ʻe ʻAlamā kiate ia, ʻOku ke tui koā ʻoku ʻi ai ha ʻOtua? Foʻi fehuʻi ia. He ko e meʻa naʻe malangaʻi ʻe he tangata ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua ia, pe ko e Tamai Hēvani, pe ko e ʻOtua ko e Tamai. Pea ne tali ange, ʻIkai, taʻengata, ʻikai ke u tui au ki ha ʻOtua. Ko ia naʻe pehē ange ʻe ʻAlamā kiate ia, Te ke toe fakaʻikaiʻi koā ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, pea fakaʻikaiʻi foki ʻa e Kalaisi? Ko e meʻa ʻoku ke fakaʻikaiʻi ko eni ʻi he ʻao ʻoʻoku pea mo e fakamaau lahi pe ko e kōvana. He vakai, ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha ʻOtua. Fakamoʻoni leva ʻa ʻAlamā ʻi he fakaʻosi e veesi ko eni. Ko e fakamoʻoni eni naʻe fai ʻe ʻAlamā. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, kae ʻumaʻā foki ʻe hāʻele mai ʻa Kalaisi. Fakamoʻoni ʻe ʻAlamā kia Kolihola ʻa ʻene ʻiloʻi, ʻa e meʻa ko ē kuo ne ʻosi talaange ʻe he Laumālie, ʻa e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe he ʻāngelo, ʻa e leʻo ko ē naʻe fanongo ko ē ki ai. He ko e meʻa fakalaumālie pe ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻe ʻiloʻi fakalaumālie pē ia. He ʻikai ke pehē ke ʻiloʻi ia fakaʻatamai. Pe tau hanga feingaʻi ke prove, pe ke fakapapauʻi fakaʻatamai ʻo hangē ko ia ʻi heʻetau meʻa fakasaienisi. ʻOku pau ke tau tomuʻa sio, pea tau toki tui pe ʻoku moʻoni ia. Ko e meʻa fakalaumālie ʻoku pau ke tau tomuʻa tui kitautolu pea hili ʻa e ʻahiʻahi ʻetau tui, te tau toki sio ʻo fakapapauʻi ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ʻoku tau tui ko ia ki ai. Hoko atu e veesi hono 40. Pea ko eni, ko e hā ha fakamoʻoni ʻoku ke maʻu ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻikai ha ʻOtua? Ko e fehuʻi eni naʻe fai ko eni ʻe he ʻAlamā. Hili ʻene fakamoʻoni ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea ne tala, ko e hā leva fakamoʻoni ʻoku ke maʻu ʻe koe ʻoku ke ʻomai? ʻOku ou pehē kiate koe, ʻoku ʻikai te ke maʻu ha meʻa, tuku kehe pē hoʻo lea. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha te ke hanga ʻo ʻomai ke fakapapauʻi pe ʻomai e meʻa ko ia ke ne hanga fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e ngaahi tokāteline hala ko ia kuo ke akoʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha potufolofola ʻe taha te ke ʻomai ke fakamālohiʻi pe fakamamafaʻi ʻaki ʻa e tokāteline ko ena ʻoku ke akoʻi. Kae vakai, veesi hono 41. ʻOku ou maʻu ʻa e meʻa kotoa pē ko ha fakamoʻoni ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea ʻoku ke maʻu foki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ko ha fakamoʻoni kiate koe ʻoku moʻoni ia. Pea te ke fakaʻikaiʻi ia, ʻoku ke tui koā ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ni? ʻOku mālie hono ngāueʻaki ʻe ʻAlamā ʻa e meʻa ko e fehuʻi. Ne hanga ai ʻene fakamatala, lele mo ʻene fakamoʻoni, pea ne lī atu e foʻi fehuʻi. ʻIkai ko e founga ʻoku totonu ke ngāueʻaki ʻe kitautolu ko ia he taimi ʻoku tau ako ai e ongoongolelei, tautautefito ki he tamai mo e faʻē, taimi ʻoku akoʻi ai e fānau, ke ngāueʻaki ʻa hono mix, pe ko hono tuifio ʻo e fehuʻi mo e fakamatala. Ko e ʻuhinga ke lava ke ʻoatu e fakamatala e tokāteline, fehuʻi ke ʻomai e fakakaukau ʻa e fānau. Hangē ko e totonu ke fai ʻe he kau faiako ko ia ʻi ʻapisiasi. Ke siʻisiʻi e taimi ʻoku nau fakamatala ai, kae lahi e taimi ʻoku ngāueʻaki e ngaahi fehuʻi, ke ʻomai ʻa e fakakaukau mo e mahino mo e fakamoʻoni mo e loto ko ia ʻo e kāingalotu mo e kakai ko ia ʻi he kalasi ko ia. Ke lava e faiako ke sio ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ʻene tokoni. ʻE anga fēfē ʻene hanga ʻo leʻei ʻene fakamatala ʻo fakavaʻe ʻi he ngaahi fakamatala ko ē ʻoku ʻomai ʻe he kalasi. Veesi hono 42 ʻoku pehē ai. Vakai, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ke tui, ka kuo ʻulusino ʻiate koe ha laumālie kākā. Pea kuo ke liʻaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ʻoua naʻa maʻu ia ʻe ia ha nofoʻanga ʻiate koe. Talaange ʻe ʻAlamā, ʻoku ou tui au ʻoku ke tui koe ki he ngaahi meʻa ni. Ka koeʻuhi ko hoʻo tui ko ia ki he Sētane, pea ke mavahe ai mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Maʻunimā pea nofoʻia ai e ngaahi akonaki loi ko eni ʻiate koe. He kuo puleʻi koe ʻe he tēvolo. Pea ʻoku ne tataki holo koe, ʻo ne fokotuʻu ʻa e ngaahi tauhele ke ʻauha ai ʻa e fānau ʻa e tangata. Hangē ko e laumālie he Tohi ʻa Molomona te tau toki lau ki ai ʻamui. Ngāueʻaki ʻe he tēvolo ʻa e ngaahi tuʻoni vavae. Ko e tuʻoni ko ha kiʻi meʻi vavae pē taha. Te ke hanga pē koe ʻo hamusi motu ia. Faingofua hono motuhi ʻona. Ka kapau ʻe ʻikai te ke fakatokangaʻi ki he tuʻoni vavae ʻoku ne ngāueʻaki, te ne hanga leva ʻo fīfī mai ʻa e fanga kiʻi tuʻoni vavae kehekehe ʻo aʻu ki ha tuʻunga te ne maʻunimā koe, pea ne taki holo koe ʻi hoʻo fononga. Pea ko ena naʻe pehē ange ʻe Kolihola kia ʻAlamā, kapau te ke fakahā mai kiate au ha fakaʻilonga ke mahino kiate au ʻoku ʻi ai ha ʻOtua. Ko e hā e lau ʻa e folofola ki he toʻu tangata ko ia ʻoku nau kumi ki he fakaʻilonga? ʻIkai ko ha toʻu tangata ia ʻoku sai. ʻIkai ke loto ʻa Kolihola ia ke ne hanga ʻo ngāueʻi ke ne ʻiloʻi ʻiate ia pē ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Loto ʻe ia ia ke fai pē ʻe ha taha ha ngāue fakaofo tokua ke makatuʻunga ai ʻa ʻene tui. Ka ko e tui ko ē ʻoku fakavaʻe ʻi he mana, ʻoku ʻikai ko ha tui ia ʻoku tolonga. Ko e tui ko ia ʻoku fakavaʻe ʻi he fakamoʻoni ʻe he Laumālie ki he laumālie mo e loto mo e fakakaukau mo e ʻatamai, hili hano ako pea fakatotolo ʻi he folofola ʻi ha taimi lahi. Ko e tui mo e fakamoʻoni ia ʻoku tolonga. ʻIkai ke loto e tangata ia ko eni ke fai ha ngāue ʻe taha. Loto pē ke fai pē ʻe ʻAlamā e meʻa kotoa, pea toki sio pē ia ai pe ʻe tui pe ʻikai. ʻIo, fakahā mai kiate au ke maʻu ʻa e mālohi, pea te u toki tui ʻoku moʻoni hoʻo ngaahi lea. Ko e meʻa naʻe holi ki ai ʻa Kolihola. Veesi 44, ka naʻe pehē ange ʻe ʻAlamā kiate ia, kuo ke maʻu ha ngaahi fakaʻilonga feʻunga. Kuo ke sio holo ʻi natula. Kuo ke sio ki he fakaʻofoʻofa ʻa hono nima, ʻa e ngaahi ngāue fakameaʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke feʻunga ia ke hoko ia ko ha fakamoʻoni ki ho loto ʻoku moʻui pea ʻoku ʻi ai ha ʻOtua? Te ke ʻahiʻahiʻi ho ʻOtua? Te ke pehē koā, fakahā mai kiate au ha fakaʻilonga, ka kuo ke maʻu ʻa e fakamoʻoni ʻo e faʻahinga ni kotoa pē ko ho kāinga, kae ʻumaʻā foki mo e kau palōfita māʻoniʻoni kotoa pē? Fēfē ʻa e fakamoʻoni ko ia ʻa e kakai kuo ke, ho ngaahi maheni, ho fāmili, ʻa e kāingalotu, ʻa e toenga ʻo e kakai ʻo e fonua, mo e kau palōfita kimuʻa ʻo aʻu mai kia ʻAlamā ʻi he ʻaho ni? ʻOku meʻa ni ʻoku ʻikai ke feʻunga ia kia koe, ʻoku ke toe vilitaki ai ke ʻi ai ha mana ka ke toki tui? Kuo tuku ʻa e ngaahi folofola ʻi he ʻao. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha fakamoʻoni pe ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ʻo hangē ko ē naʻe hoko ʻi he taimi ko eni, ako pea ke fakatotolo pea fakaʻaongaʻi e ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe mei he folofola, pea ke lotua, pea ke ʻaukai, pea ke fakalaulauloto, pea ke fehuʻi, pea hanga leva ʻe he Laumālie ʻo ʻoatu kia koe ʻa e fakamoʻoni pe ʻoku moʻoni pe ʻoku loi. Pea ʻoku fakahā ʻe he meʻa kotoa pē, ʻe natula, ʻoku ʻi ai ha ʻOtua. ʻIo, naʻa mo e māmani mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻi hono funga ʻo ia, ʻio, mo ʻene ʻalu, ʻio, kae ʻumaʻā foki mo e ngaahi palanite kotoa pē, ʻio, ʻoku nau ʻalu ʻi honau ʻaluʻanga, honau anga ʻonautolu, ʻoku nau fakamoʻoni ʻoku ʻi ai ha tupuʻanga fungani māʻolunga. Talaange ʻe ʻAlamā, ko e ngaahi fakamoʻoni kotoa eni kuo ke sio mata ki ai, te ne fakamoʻoni ko koe ʻoku ʻi ai ha ʻOtua. Ko e hā leva e meʻa ʻoku ke vili ai pē? Ko e hā e meʻa ʻoku ke kei feinga ai pē? Ko e hā e meʻa ʻoku ke taʻefieʻauna ai, kae fakafefeka ho loto, ʻo ke pehē tokua ke ʻoatu kia koe ha mana? Veesi 49 ʻoku pehē ai, ko ena ʻe pehē ange ʻe ʻAlamā kiate ia, te u tuku pē eni kiate koe ko ha fakaʻilonga, ʻa ia ko ho teʻia ke ke noa ʻo fakatatau mo ʻeku lea, mo ʻeku ngaahi lea, pea ʻoku ou pehē, ʻi he huafa ʻo e ʻOtua, ʻe teʻia koe ke ke noa, pea ʻikai te ke toe lava ʻo lea. Naʻe maʻu pē ʻe ʻAlamā ia e mālohi mo e mafai fakaʻotua ke ne fai e meʻa ko eni. Ka ke fakatokangaʻi naʻe tomuʻa hanga ʻe ʻAlamā ʻo feingaʻi, ʻi he feifeingaʻi mo e kātaki fuoloa, ʻaki ʻa hono akoʻi mo hono malangaʻi mo hono tohoakiʻi ʻene fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Pea aʻu ki he tuʻunga naʻe talaange ʻe he Laumālie kiate ia ke ne fakahoko ʻa e tautea ko eni. ʻI he uike naʻa ku maʻu ha faingamālie ke u lele atu ʻo kiʻi uike ki he ngāue. ʻI heʻema lele atu ko ia he hala, naʻa ku ongoʻi kuo ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke u lea ange ki hoku kiʻi ʻuhiki fefine ko eni. Pea naʻa ku lea ange ki ai, ʻE taʻahine, ʻoku ou ʻiloʻi lelei pē ʻe au e ngaahi struggle mo e ngaahi meʻa ʻoku ke fefaʻuhi mo ia ʻi hoʻo nofo mali mo hoʻo kiʻi fāmili foʻou ko eni. ʻA hoʻo faingataʻaʻia fakapaʻanga. ʻA hoʻo faingataʻaʻia ʻi hoʻo nofo mali, ʻi ho vā mo ho husepāniti. ʻA hoʻo faingataʻaʻia koeʻuhi ko hoʻo ongo kiʻi tamaiki. Mo e ngaahi faingataʻaʻia kehekehe ʻoku lava pē ʻo ʻiloʻi. Kae tuku muʻa ke u ʻoatu ʻa e kiʻi talanoa ko eni kiate koe. Naʻa ku ʻoange leva e talanoa ki he ʻofefine ko eni ʻo fekauʻaki mo ʻeku fakamoʻoni ki he meʻa ko ia ko e vahehongofulu. Ko e meʻa naʻe talamai ʻe he Laumālie ke u lea ʻaki ki he taʻahine ko eni. Naʻe ʻikai ke leʻo lahi hoku leʻo, ka naʻe ʻalu noa hoku loʻimata. ʻI heʻeku lea ange ki he ʻuhiki ko eni, naʻa ku sio ko hono fofonga ʻoku ne tangi. Pea u palōmesi ki ai ʻi he ʻaho ko ia ʻe ma fakaofi ki heʻene ngāue. Naʻa ku ʻoange e palōmesi ko eni, kapau te ke totongi totonu hoʻo vahehongofulu. Ko e haʻu ki he lotu ia ko e konga ia ki mui. Kapau te ke ʻahiʻahiʻi e foʻi fekau ko eni, te u palōmesi kiate koe, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo huluhulu ho hala. Te ne hanga ʻo toʻo atu ʻa hoʻo ngaahi faingataʻaʻia. Ko e palōmesi ia te u ʻoatu kia koe. ʻI heʻema aʻu ko ē ki he ngāueʻanga, ʻi heʻeku hopo ko ia ke fakamāʻoni e fanga kiʻi meʻa ki he ngāue, naʻe fāfua e ʻofefine ko eni. ʻIate au mo ʻene fakamālō. ʻI he ʻaho hono ua naʻe haʻu ʻeva mai ai kia au mo hoku feituʻu ʻoku fai atu ai ʻeku laive. Naʻa ne ʻeke mai kiate au ke ʻai ʻene ʻakauni ko ia ki he siasi, ke ne totongi ʻa ʻene vahehongofulu. ʻE kāinga ʻo e peesi, hunuaki naʻa lalafu. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou ʻoatu hangē ko e fakamoʻoni ko eni ʻoku fai ʻe ʻAlamā. ʻI he taimi ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo ueʻi kitautolu, ʻo hangē ko e faʻahinga naʻa ne fai kia Siosefa Sāmita ʻi he Tokāteline mo e Fakaʻuvea vahe 121, naʻa ne pehē ai, pea ka ueʻi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke ke valokiʻi kinautolu, pea ke fai ia. Pea hili ko ia fakahā ha ʻofa ʻoku toe lahi ange, telia naʻa ne lau koe ko hono fili. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou ʻoatu ʻo fakatatau mo e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni. He ʻikai ke u toe lau atu e toenga e ngaahi veesi. Ka naʻe hoko atu e fetalanoaʻaki ko ē naʻe fai ʻe ʻAlamā ko ia pea mo Kolihola, ʻo ʻikai ke na feleaʻaki, ka ne tohi pē ʻo ʻange kia ʻAlamā. He veesi hono 52 fakaʻosiʻosi ko ē ʻene lea naʻa ne pehē ai, pea naʻa ku ʻiloʻi maʻu pē ʻe au, ko Kolihola eni, ʻoku ʻi ai ha ʻOtua. Tā ko ē naʻe tui ʻOtua pē tama ia. Veesi hono 53 naʻe pehē ai, ko ʻene talaange ʻene ʻuhinga ko ē naʻa ne fai e meʻa naʻa ne fai. Kae vakai kuo kākaaʻi au ʻe he tēvolo, he naʻa ne hā mai kiate au ʻi he tatau ʻo ha ʻāngelo, ʻo ne pehē mai kiate au, ʻalu ʻo fakatafoki mai ʻa e kakai ni, he kuo nau hē kotoa pē ʻo muimui ki ha ʻotua taʻeʻiloa. Talaange leva ʻe Kolihola ʻi he tohi naʻa ne fai kia ʻAlamā, ko e ʻuhinga naʻa ku fai e meʻa ni, he naʻe hā mai ha ʻāngelo ʻa e tēvolo kiate au. ʻAlu ʻeku manatu ki he tohi ko ia ko ē ʻa Sēnesi mo e tohi ʻa Mōsese vahe ʻuluaki. ʻI he taimi ko ē naʻe ui ʻa Mōsese ko ia mei he fuʻu ʻakau naʻe vela ka ʻikai ke ʻosiʻosi ʻi he moʻunga, ke ʻoange ki ai ʻa e uiuiʻi mo e fatongia mo e lakanga ke ne tataki mai ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Pea hili ko ē ʻa e mata meʻa hā mai ko eni, naʻe fakafetaulaki mai ʻa e tēvolo kiate au pehē mai, Mōsese, foha ʻo e tangata. Ka ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Mōsese ʻo talanoa ko ē kia Sihova ʻOtua fakamotuʻa, naʻe talaange ʻe Sihova kiate ia, Mōsese, ʻoku ngaohi koe ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, ko e foha koe ʻo e ʻOtua. Ko e tokāteline ia. Haʻu leva ʻa Sētane talaange foha ʻo e tangata. Ka naʻe ʻiloʻi ʻe Mōsese ia ko e foha ia ʻo e ʻOtua. Naʻa ne ʻilo e kehekehe ʻo e ʻOtua mo e tēvolo. Pea talaange ʻe Mōsese, ko fē ia ho nāunau mo e ngaahi ngeia ke u tui ai kiate koe. Ko e meʻa ia naʻe fai ko ē ʻe he tēvolo ki he tangata ko eni ko Kolihola. Veesi hono 54, veesi mahuʻinga ʻaupito ʻeku fakakaukau ʻi he vahe 30 ʻoku pehē ai. Ko eni hili ʻene lea ʻaki eni, naʻa ne kole ange kia ʻAlamā ke ne lotu ki he ʻOtua koeʻuhi ke toʻo meiate ia ʻa e fakamalaʻia. Teʻeki pē ke liliu e loto mo e mafu ia ko eni ʻo Kolihola. Holi pē ʻe ia ke fai pē ʻe ʻAlamā e meʻa kotoa. ʻOku kovi nai ke tō fakamapeʻe pea tangi. Pea ʻoku ʻikai ke lava lea pea lea pē ʻi hono loto ʻo kole fakamolemole ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ngāue ʻoku ne fai. Pea tohi ʻo talaange kia ʻAlamā, ʻe ʻi ai ha faingamālie ke u lava ke u lea ai ki he kakai. Ka, talaange pē ʻe he tama ko eni, ʻAlamā, kātaki muʻa. Kole ange ki he ʻOtua ke toʻo atu ʻa e meʻa ni meiate au. Ko e meʻa naʻe pehē ʻe ʻAlamā, veesi 55. Ka naʻa ne pehē ʻe ʻAlamā kiate ia, ka ʻiloange ʻe toʻo meiate koe ʻa e fakamalaʻia ni, te ke kei kākaaʻi pē ʻe koe ʻa e loto ʻo e kakai ni. Ko ia, ʻe hoko pē kiate koe ʻo hangē ko e finangalo ʻo e ʻEiki. Teʻeki ke liliu e loto. Ko e ʻuhinga pē ʻoku pehē ai ko e ʻuhinga ko ʻene fakahoko ko e foʻi meʻa naʻa ne holi ki ai, foʻi ke ʻoange fakaʻilonga. Hangē ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fai ai ha fehālaaki. ʻUhinga pē ʻoku tau loto fakatomala ʻi hono maʻu. Kapau naʻe ʻikai ke maʻu ia, ʻoku kei fai atu pē ʻe tautolu e foʻi meʻa ʻoku kei tika pē ke tau fakakaukau. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau loto lavea ai fakataimi, tokua ko ʻene maʻu. Ko ʻene hoko pē foʻi fakamolemole ʻoku te foki pē kita ki he meʻa tatau. Ko hono ʻuhinga ia ko e taimi fakahoko e ngaahi fakamaau fakasiasi, mo e fakaʻekeʻeke fakasiasi, fakataha fakatonutonu fakasiasi. Ko e faingamālie mo e taimi ke ʻoange ki ai ke fakatonutonu ai ʻene moʻui. Ko e ʻuhinga ke tō kakano pea tō mamafa. Ke foki mai ʻo ʻikai te ne toe fai e ngaahi ngāue ko ia. Ko e meʻa leva naʻe fai ʻe he tangata ko eni, veesi ko hono 58 konga fakaʻosi pē ai. Pea naʻe ʻalu holo ʻa Kolihola mei he fale ki he fale, ʻo kole ha meʻakai ke ne moʻui ai. Haʻu leva ʻa Kolihola, fakamaau ko eni naʻe fai ʻe Seilahemala. Haʻu leva ki he feituʻu ko ē naʻe nofo ai e kau Sōlami. Veesi hono 58 pehē ai. Pea ui ʻa kinautolu ʻa e feituʻu ni ko e kau Sōlami, pea ko honau taki ko ha tangata ko hono hingoa ko Sōlami. Pe ko e Zoramites ʻi he tohi fakapālangi. Pea ne ʻalu atu ʻi honau lotolotonga, vakai naʻe ʻohofia ia ʻo mōmoloki hifo kae ʻoua kuo ne mate. Naʻe ʻamanaki ʻe Kolihola ko e kakai naʻe ʻikai ke nau tui ʻOtua, ko e niʻihi te nau tali lelei ia. Ko e meʻa naʻe hoko ia, naʻe mate ai ʻa Kolihola. Veesi hono 60, ʻomai leva ʻe Molomona ʻene fakakaukau. Pe ko ʻene conclusion ko ia ki he foʻi talanoa ko eni. Ko e meʻa eni ʻoku tala mai ko ē ʻe Molomona ke tau ako mei ai. Pehē ʻe Molomona pē. Pea ko ia ʻoku tau vakai. ʻI hoʻo lau ko ia folofola, ke sio pē ki he foʻi lea pē, pea ko ia ʻoku tau vakai. And thus we see. Fakapilitānia. Pea ko ia ʻoku tau vakai ki hono ikuʻanga ʻo ha tokotaha ʻoku fakakoviʻi ʻa e ngaahi hāʻeleʻanga ʻo e ʻEiki. Ko e lēsoni eni ʻoku tala mai ko ē ʻe Molomona ke tau ako ko ē mei heni. Pea ko ia ʻoku hā mai, ko e foʻi lea ʻe taha. Ko ia ʻoku hā mai kiate koe pea mo kiate kitautolu. ʻE ʻikai ke maluʻi ʻe he tēvolo ʻa ʻene fānau ʻi he ʻaho fakaʻosi. Kehekehe ia tēvolo pea mo e ʻOtua. ʻOku maluʻi ʻe he ʻOtua ia ʻene fānau. Ko e tēvolo ia, ko e maʻu ko ē koe hoʻo fai e meʻa ko ia, ʻalu e tēvolo ia. ʻIkai te nofo ia mo koe. ʻIkai te ha fakakaukau ia te ne ʻomai ke tokoniʻi koe ke fakatauʻatāinaʻi koe mei he fehālaaki ko ia. Kehe mei he ʻOtua. Ko e fai pē maumau fono ko ia, mai he ʻOtua, Tamai ʻOtua. Fakatomala, ʻo ke ala mai ki he feilaulau naʻa ku fai ki hono mālohi, ke toe fakamaʻa hoʻo moʻui. Pea toki pehē leva fakaʻosi e veesi. ka ʻoku ne toho fakavavevave hifo ʻa kinautolu ki heli. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he tēvolo ʻoku ne hanga ʻo toho koe pea mo au. Ne toho fakalele holo kitautolu. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne muʻomuʻa ke tau muimui. ʻOku ne tutu e maama, pea ne fononga ia ʻi muʻa, hāʻele ia ʻi muʻa. Pea ko e meʻa faʻiteliha ia ʻa koe pea mo au, pe te ta molomolo muivaʻe ʻiate ia pe ʻikai. Ko e tēvolo ʻoku ne hanga ʻo toho fakamālohi kitautolu ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ne loto ke ʻave kitautolu ki ai. Ko e ngataʻanga ia e foʻi fakakaukau ʻuluaki. Pea kapau ʻe faingamālie ʻapongipongi, pe ko e Sāpate, te u ʻoatu ai ʻa e vahe 31. Te u fai ha kiʻi fakamāpopo fekauʻaki mo e vahe 30. Tau talanoa eni ki he Jubilee ia, taʻu eni ʻe 50 ʻenau fononga. Tau sio ki he moʻui mo e nofo fakasōsiale, mo e fakasōsaieti ʻa e fonua. Naʻe nonga pea fiemālie, melino pea fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa ʻenau nofo. Fakaʻohovale pē kuo haʻu ha tangata ki Seilahemala. Sana ko eni ko Kolihola. Pea ʻoku ou tui kapau te tau hanga ʻo ʻekeʻi ʻa e tokāteline faka-Kolihola. Mou manatuʻi ʻetau talanoa kimuʻa, naʻe ʻi he tohi Sēkope vahe 7, naʻe ʻi ai e tangata ia ko Sesilome. Ko e tangata ko eni, ko e Antichrist, pe ko e fili ʻo Kalaisi, naʻa ne taukaveʻi ia ʻo pehē ʻoku fakamoʻui ʻa e tangata ʻi he lao ʻa Mōsese, ʻikai ke kau ai e fakamoʻui ia. ʻI ai e tangata ko eni ko Nehoa, naʻa ne pehē ʻoku fakamoʻui ʻe he ʻOtua e tangata kotoa pē, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fai, ʻAlamā vahe ʻuluaki. Ko e ʻikai ke foʻou ʻa Kolihola, Sēkope vahe 7 naʻa tau sio ai ki he tangata ko Sesilome, ʻAlamā vahe ʻuluaki naʻa tau sio ai kia Nehoa, ki he ngaahi fakakaukau ko ia. ʻOku ʻi māmani ʻi he ʻaho ni ʻa e ngaahi fakakaukau tatau, ʻa e ngaahi akonaki ko ia ʻa e tēvolo, ʻi he ngaahi kautaha lotu kehekehe ʻoku tau sio ki ai. ʻOku akoʻi kitautolu ia ʻe ʻAlamā ke tau hanga ʻo fakatotolo ʻi he folofola, pea mo e lea ʻa e kau palōfita moʻui, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tokāteline fakaʻotua mei he tokāteline ʻa e tēvolo. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo hanga ʻe ha taha ʻo tohoakiʻi pe lohiakiʻi kitautolu, pe fakakuihi kitautolu lolotonga ʻetau ʻi he moʻoni. Pea lava ai ke tau sītuʻa pe hopo mei he vaka, ʻo tau hopo tautolu ki tahi kae tuku e vaka ia ko hotau maluʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai ʻa e ako ko ia Haʻu ʻo Muimui Kiate Au ʻi he ʻaho kotoa pē. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline. Ke tuʻu maʻu ʻa hotau vaʻe ʻi he ongoʻi. Pea ka haʻu ha niʻihi ke fai mai ha fakamatala, ʻoku tau lava ke fai e fakaʻekeʻeke tatau naʻe fai ʻe ʻAlamā kia Kolihola ʻi he vahe 30. Neongo naʻe faingataʻa hono hiki e ngaahi meʻa ni ki he ngaahi lauʻi peleti palasa, ka naʻe sio mai ʻa Molomona ʻi he ueʻi ʻa e Laumālie ki hota ʻaho, naʻa ne fakamoleki ha taimi lahi ke hiki ʻa e talanoa ko eni kia Kolihola. He ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau nofo ʻo tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke nofo ai. ʻOku ke fehangahangai koe mo e meʻa tatau ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e vahe 30. Pea he taimi te tau nofo ai ki he folofola, pea he taimi te tau lotu fakaʻaho ai, pea tau tauhi ʻene ngaahi fekau, pea hoko leva e Laumālie ko hotau takaua. Ko ia te ne fakahinohinoʻi kitautolu ki he feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai, ki he ngaahi lea ʻoku tau leaʻaki, ki he founga ʻo ʻetau leaʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ngaahi taimi te tau tokoni mo ʻofa ai ki ha niʻihi kehe. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou ʻoatu kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo e mālohi ko ia ʻoku lava ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo liliu ʻaki hotau loto. Ko ʻeku lotu ia mo ʻeku kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.